Mootichi baxantino roduuwi amuwi annuwi hiitto keeshshitini anninkenna mootichinke maassameho ikko Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi konni daninni Maganu qaali xiinxallan anfummonku mootichu eltoyi lame sasu agani roso gunde sayikkiha hanafanke qaagginayi sayikki sasi agani xiinxallonke birxichi sa'u lamalara roduu Tesfaye ga'lohu ledo loonsummonte gede heeshshote addi addi fooliishshubba ወይም ፋሚሊ ሲዝንስ የህይወት ምዕራፎች ያነው birxichinni loosanke qaagginayi mootichu eltoyi techono layinki xiinxallo konni rosi aana roduu ፓስተር በየነ በራሲው ledo assineemmo. Ani Itophiyaho Hawaasa heereeti Atikilti Isaayyaas yaamameemmo. Rodiinke ፓስተር በየነ በራሲው no Kanaadaho Edmontoni katami ninke ledo no. Mootichu addi asse tenne xiinxallonke maassirawota ammanneemmo. Xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lawonke gede ፓስተር በየነ huuccatto assawonke huucci'no. Maganonkenna annanke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko ati callu Maganoho mooticha'ya kalaqoottonkehu mundeekkinni woxxoottonkehu dooroottonkehu qaalekki wolootaho sayinsammora ninke xa tenne kaayyo oottonkehu galatu ayirrinyu atera ikko xa tenne yannayi mereeronke ikkite qullaawu ayyaanikki qaalikki tiro ninkera aannonke gede huucci'neemmohe konne qaale macciishshitaare baala addi assite maassirattora huucci'neemmohe tenne yanna qullaawu ayyaanira sayinse uyineemmo mootichinke Yesuus Kiristoosi su'mi huucci'neemmohe አሜን። ፓስተር mootichu maassirohe techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base noohu Iyyaasu maxaafa fooliishsho lemina shoole kiiro tonaa ontitte aana ikkitawo togo yitawo. Magano magansira busha labbe leeltu'neha ikkiro annuwa'ne laga widoonni noo waro magansidhu maganna woy insa baattora heedhinoyi Amooraawiyaanete maganna maga'nitinayero magansidhinayiha techo doodhe. Aninna mini'ya kayinni Magano magansi'neemmo yaanno. Kuni Iyyaasu dagate Israeeli dagara shiqishiyo doorshu xa'mooti. Baxantino roduuwa heeshshonke doorshu wo'mitinote. Mitu mitu manni isi soodo goxiyoowi kae hashsha dallasisira iilla geya barra wo'ma doorsha assiray hosawo yee ammanara dandawo. Hakko daafo heeshshonke doorshu wo'mitinote. Doorshu daafira Maganu qaali mayyaannoro techo ፓስተር በየነ ledo Maganu qaali la'neemmoha ikkawo. ፓስተር umi xa'mo'ya hanni banxe assi'neemmo doorsha woy kayinni wodaninkera hendeemmore ammanneemmore doodhate noonke wolapho woy kayinni ndo mageetero tenne laeohunni hedo woratonke ፓስተር። Efesooni maxaafira fooliishsho mitte kiiro mitte shoolu geeshsha nooha la'nayote hakko mayyaanno Maganu Yesuusi Kiristoosi widoonni asse maassiriyonke yaanno dooriyonke yaanno oososi ikkinammora balaxeeti fajjiyo balaxeeti dooriyonke. Yaanno. Maganu doorinonkena ninke iso doodha hoongummoro giddetenni ninke digatisannonke. Xa qaaqqo lossi'nanni wote mitto manni qaaqqo abbine lossi'nanni wote ani calla hakko qaaqqira ani annaho yoommo daafira calla qaaqqo aneha ikkate didandaanno. Ane wote qaaqqo'yaati yee adhoommona hakku qaaqqino ane anna'yaati yee adha hoogiro ane mine lopha wote ane annaati isi yee ane isi adha hoogiro ani calla aneho yoommo daafira aneha dikkao. Maganu baalanka dooriyo. Gama doore gama gatisiyohu dino. Baalunku dooramiyo. Mitu mitu manni Maganu gataa balaxe dooriyo ba'aahano balaxe dooriyo yaanno. Maganu gataahanna ba'aaha balaxe didooriyo. Baalanka gatate callaati dooriyohu, baalanka gatate callaati woshshiyohu. Isi dooriyo daafira, isi baala gatate woshshiyo daafira baalu digatao. Gamu Maganu dooreenna insa Magano doora doodha hoogino daafira ba'ao yaate. Maganu doorinkerono ninke kayi isira soqqammeemmohu iso magansi'neemmohu banxeeti, doodhineeti. Daanieeli callichisi uurre agana wo'ma higge fultuhu gedensaanni nugusa agurranna ayeno Maganisiwa hige huucciraakki gede mitto agana wo'ma yinanni higge fulteen atte afa hee're biresi gede barru sase hige waalchosi fa'ne bire huucciraa gede bire huuccirawo darga huuccirate doodhino. Maatiyoosi yinannihu Kiristoosi tamaari giddo mittichu Mootichu Yesuusi Kiristoosi woshshisi wote lowo wote afi'rawo mancho dureessa hakkoye loososi agure fuliro galagale afi'raaro dafio. Ate harunsummohero maa aattoe xa kageeshsha afi'reemmo dirunnina ate harunsummoro maricho aattoe ati yee dixa'miyo. Galte nooe ooso nooe hiikkammokka dino amo yee mootichu woshshi wote baalare agure mooticha harunsa doodhiyo yaate. Baxe umisi. Niqoodimoosi hashsha mare mootichunniwa xa'mo xa'miyo. Hashsha mannu mayyaannoe? Barra harummoro ane egennaamoommo manchooti. Isiwa barra marummoro mannu mayyaa ikka yee waajje mootichuwa hashsha reyo. Kuno doorshaho. Daanieeli doodhihuno doorshaho, wona yuummohu Maatiyoosino doodhe baalare agure mooticha Yesuusa harunsate doodhiyo yaate. Maganu qaali Maatiyoosi lemiina lamete sajjina ontete sajjina lamalu geeshsha nooha la'neemmo wote wo'mu wodanikkinni wo'ma hedokkinni wo'ma lubbokkinni mooticha Magano baxi yaate. Umi hajajoseeti yaate. Hakku doorshaho ate ati baxxeeti. Magano baxxeeti. Assineemmore baala qulfeseeti. Ayeno Maganu digiddeessa. Uyineemmo wote banxe, magansi'neemmosi wote banxe, xa tenne aninna rodii'ya tenne timirte qixxeessino wote uminke banxe. Maganu kaayyo eennanke, isooti dooriyonkehu, ishshi yine ninke haa'neeti isi yiinota banxeeti giddete giddeessa diabbiyonke. Macciishshitinayino ki'ne hattooti yaate. Na bante uminke doodhineemmo doorshaati kuni yaate. Gatano iseeti. Ati baxittokki Maganu giddete ate digatisaahe. Beettosi sayise uyino ati gatatto gede Qullaawu Ayyaani widoonni qole woshshayi noohe, qaalu noohe, angakki tamaarsiisaare soyinohe, ate giddete digatisaahu, ane giddete digatisaahu. Doodhineenna banxe ishshine ninke Mannu manchi beetti umisi baxe ti doodheeti iso harunsaahu yaatena doodhate daafira xaa yannate geeshsha tenne yeemmo. Paasterye mootichu maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Layinki xa'mo'ya ikkitaahu duuchu manni doorsha assirawota afiyo, danchu doorshino dancha ikkeyota, bushu doorshino qorichishaata afiyona, kayinnilla hiisseeti taalo doorsha doodheemmo yitaate aana xa'mo noosi. Anino lede hiissineeti taalo doorsha assira dandiineemmo? Doodhineemmo doorshi xa teyo doodhineemmori ga'a marre iillineemmo darga kulaanke yaate. Bashsho ilamiyote qaaqqu shiimu heere timirte giwiyo qaaqqi ditamaareemmo ane yee giwiyohu mannu loosirawote diloosireemmo yee giwiyohu doodhiyorichino yaate. Tamaara giwiyo, loosirano giwiyo, beete kiristiyaane harano giwiyo yaate dandiinanni. Hakku doorshi hegerera hakko beetti maricho ikkaaro xa teyo doodhiri wossanawo yaate. Ninke xa doodhineemmo dooro mito mitote ninke calla ikkitukki daggawo ilamano kissaate. Annu tamaariro, annu umosi dandiiro diisira callaasina beetto sa'awo hatti. Annu timirte. Diano callira dumi'yara callaati doodhayi noommohu beetti'yarano doodhayi noommo yaate. Ooso'yarano doodhayi noommo yaate. Kunnira doodhineemmote seekkine Maganu ledo amaalamate hasiisawo. Mito mito wote mitte ama godowinni fultino ooso giddo mitte ama lamu roduuwi mittu godowi giddo fulteenna lamunku addi addire doodhitanna la'ne. Mittu aga caate ita aga caate corqa doodhawo, timirte agurawo, giwama ganama doodhawo, aga doodhawo, dimba doodhawo kun. Rodiisi kayi timirte harawo, Magano huuccirawo, danchu manni ledo hosawo, lamunku doodhitawo. Lamunku doodhiteyo dooro albira oosonsara sa'awo hatti. Oosonsara sa'awo. Kunnira xa doodhineemmo dooro teyo doodhinoommorichi ga'ara eembarira oosonkera oosonke oosora ikkaha ikkeyo daafira laarate hasiisawo. Manna borojjimmatenni mannu borojjimmate wolaphaa gede sharranteyorino tenne alame aana. Xa teyo geeshsha qaanga insa. Insaatiwe insa hoggoommero ninke borojjimmate hee'neemmonka insa sharranteennawe fullummo yitawo. Hakkuri qarrantayi gannanna sharrante manna wolapho fushshiteyo daafira yaate. Konnira doodhineemmota agadhate hasiisawo. Umi Teselonqe 12 uurrisinikkinni huuccidhe yaanno. Daafurtinikkinni huuccidhe. Daafurtinikkinni. Huuccatto agurtinoonte. Lemina shoole sa'ate no barru, lemina shoolenta sa'ate diguluphineemmona, kayinni Maganu ledo amadammoommo gedeen masmarunke taikkin xaadooshshu taikkinni lemina shoolenta sa'ate yaate. Gonxeemmoteno ka'neemmoteno, a'neemmoteno, inteemmote, angeemmoteno Maganu ledo ikkinummoro doodhineemmo doorshi dancha calla ikkawo yaate. Mitte huuccattote. Dancha dooro doodhate, dancharicho doodhate. Ninke maali danchanna busha bade dafiyo. Yannate geeshsha kaha calla, biifiyoricho calla la'awo. Albira ikkaricho la'awo ille dinonke. Huuccatto huucciratira. Yaaqoobi mittenna ontete ki'ne giddo egenno xe'iyosihu heeriro baalaho taashshe aannoha Magano huucciro yaate. Egenno hasiisawo. doodhinayi wote. Hatti diumuyi daggawo egennonna Maganuwiinni daggawo egenno yaate. Maganuwi daggawo egenno. Magano hiikkoye doodho? Tenne doogo doodhonso tenne doodho? Yine Maganoho malliro Maganu doogo egenno. Isi disora. Kunnira egenno aanno gede huuccirate hasiisa. Isaayyaasi 5:14 la'niro maxiwiitine ajajantiniro baattote guma ittinay. Gibbino kayinni bisettaa'ne yaa. Ishi yaatenna giwate mereero doodhate ninkeraati uyinoyinke watte. Ishi yaano afidhiyorino abbitaarino haadhe daggaarino atoote haadhe daggawo giwano abbitaarino Maganoho gimbi yaano. Giddete Maganu sano qaso amade sano qase amade ishi maxiwi yineemmo gede diassanno banxeeti. Albira kayinni ishi yaano giwoommo gimbi yaano abbitaahu laaltaahu gumu no winxoonni amixxinayihu baru daa. Huuccatto assira huuccattotenni jawaatate hasiisawo doodhineemmo wote Maganoho malate hasiisawo yoommo. Maganuwiinni egenno xa'mirate hasiisawo yoommo. Maganoho ishi hajajamate hasiisawo yoommo. Wolu qaalesiiti. Qaalisi xawaabba. Qaalisi mayyaanno kaa yine yaate hasiisawo mittore doodhineemmote. Qaalisinni gobbaanni ikkeworicho ikkawote dee'ni. Maganu qaali konne doodhisooti yaanno. Kuni bushaho yaanno. Busha doodhummoro gedensa guma laalawo kuni xa doodhummorichi. Dane callirana ooso'yara ooso'ya oosora. Ooso'ya oosora. Kunnira Maganoho mala hasiisawo yaate. Lawishshu Misalete maxaafa 3:14 aana wo'mu wodanikkinni Maganunni irkiriya. Wo'mu wodanikkinni Maganunni irkiri, Maganu aana irkiri. Umikki huwata aana, umikki huwata, umikki egenno irkidhooti yaa. Doodhineemmo wote wo'muyi wo'ma Maganu aana irki'ne doodhate hasiisanno. Ani egennaamoho, ani duucha egennoommoho yee umi'yanni doodhoommorichi gedensa hunaa'ya ikkawo yaate. Maganu ledo male doodhihu digaabbawo gedensa. Hawallella tenne doogo harummo, hawallella konnericho doodhummo yaa digaabbawo. Magano malle assinoonnirichi digaabbisawo gedensa. Gale hose gumisi hagiirsiisaa ikkawo yaate. Ha'noommo doogo Maganu ledo amalamme ha'nummo doogo gedensa hagiirsiissaata ikkitawo. Hawarru hashshawote. Hawallella tenne doogo harummo. Hawallella tenne doogo hawallella konnericho doodhummo yineemmota ikkitawo yaate. Na halaalaancho dancharicho doodhate huuccatto assira, Maganuwiinni egenno xa'mira, Maganoho hajajama, qaalisi yinota ishi yee qaalesi macciishsha, umi wodancha umi egenno agurre Maganu egenno irkira hasiissawo yaate. Tenneeti koye yaate hasireemmo. Maganu maassiro'ne. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Mitte xa'mo nooeti konni tenne hedo aana addi addireeti hige doodhinayirina hakkuyi giddo jaalla doodha mitto coyeeti. Jaalla doodhineemmo woyite maricho maricho huwata hasiissawonke? እሺ እና jaalikki ayetiro kulie Aye ikkoottota kuleemmohena yinannirichi no. Ati aye ikkoottota ani kuleemmohena balaxxe jaalikki ayetiro kulie. Mayyaate hakku? Jaalakki lawatto yaate ati. Ate ledo hosi mancho hakkuya lawa amalikki. Harrichu ledo hossiyoti maricho tamaarte rosse daggu yinannirichi no. እና jaalu bushu jaali ledo hosehu busharicho tamaare daa rose daa danchu jaali ledo hosehu dancharicho rose daanno yaate. Na jaala doodhate hasiisanno. Hakko iso aja ooso aja ooso miilla'ne jaalla'ne seekkitine doodhate hasiisanno. Lawishshu maxaafira 14 lowo jaalla afi'nohu ba'anno yiu gedensaanni kayinnilla roduunninni roore shiqaawo jaali no. Roduunni roore shiqaawo jaali no. Ayeti isi? Ani afoommohu mitto ajayi hose Yesuusaati. Yesuusi roduunni alee shiqaawo jaalaati. Mitu mitu jaali coyi seyanno wote biifaa wote kiise wo'mitaa wote shiqaahu no. Dixiwamootto fayyoho kiisekki wo'mate minikki wo'maho uddidhe biiffe seesse hadhayi nootto hakka wote shiqaahihu mannu lowo. Halaalaanchu jaali kayinni qarru barra ilamaho yaanno maxaafu qaali Maganu qaali. Lawishshu maxaafa 12 12 halaalaanchu jaali dirosi wo'ma baxawo yaa. Dirosi wo'ma baxawo. Hatto yaa mayyaate? Afi'nirono baxawo, hoongirono baxawo, xiwammirono baxawo, hurrirono baxawo. Busha assine cubbu giddo umboyi woxeno baxawo. Dancha ikkine beetekiristaane ha'nayi wotenna Maganu dancha doogo ha'nayi woteno baxawo. Danchu jaali. Wolu kayinni tenne ayyerete bubbete gedeeho la'ayete haraahu hoongayi wote bunxayi wote cu'ammayi wote qarramayi wote dino dianfayi iso dino mulekki diuurra. Na hattoo jaala doodhate dihasiisanno. Maganu manni jaallansa doodha wote Magano huucceeti. Ege baalu assiniro malleeti assineemmohu baalare. Hatto yinummo gedensaanni dancha jaala afirate umikki dancha ikkate hasiisanno. Noo qarri mito mitote ati dancha dikkootto dancha jaala afirate. Umikki dancha ikkittokkinni danchu jaali mamii daanno? Mitu mitu manni calli seeraahu manna ammanaho. Ani ayeno diammaneemmo. Manna ammana madaarrihu gedensaanni tinayi qaalino amaarinji. Dancha qaale dikkiyo, danchare dikkiyo hakku. Manna ammanate hasiisanno. Manna ammantooti. Manna ammantooti. Mittore. Yee calli seeraa manni no mitu mitu. Manna baala waajjawo yaate. Callisi. Dee'ni. Likkete mannu uminsa qarra afi'no. Likkete mannu ammanne shinqiro busha assateno dandaanno. Ikkollana mannu nookkiha hee'ne dianfayi. Ikkollana jaalu nookkiha hee'ne dianfayi. Ikkollana baala ammana hangiro manna ammana madaarreeti. Yaanno qaale halaaleho yine ammanne baala ayeno dammaneemmo annino gashshinoyitano dammannayi, loyoosono dammannayi, mule noo jaalano baalu ledo bakka qarru yite hee'nayi yaate. Dancha jaala afirate umikki dancha ikka hasiisawo. Qarramoha kaa'lattoha, uwinoha uwanite gotti assattoha, rakke iillattoha ikkate hasiisawo. Ati dancha ikkittokki danchu jaali dida. Dancha jaalaati yineemmo wote wo'muyi wo'ma mittere xe'e afi'nokkiha yaa dikkino. Hattooha ati ikkoottokki daafira woluno ikkate didandaanno. Fitsum yinannihu amaarinyu qaali xe'e nookkihu wo'maho, kullaayire afi'nokkiho yaate. Kullaayire afi'nokki manchi dino tenne alame aana. Dancha dancha danchare kullihu gedensaanni kayinnilla konne qarra afi'noni. Togooho Maganu qaale kulaaho, dancha gede asse faarsaaho, faarso egenniyoho yinihu gedensaanni kayinnilla konne qarra afi'noni. Kayinnilla yinaayikkiri afi'nokkihu dino. Xe'e afi'nokki jaalla afi'rittoro dafiratto. Noo gedeen Magano waajja dandiitto geeshsha yaate. Beete Kiristiyaane ha'no yaanno. Tsaloote assi'no huucci'no yaanno. Kaa'lino yaanno. Gibbo manna giwate wo'miyokkiha hattoo jaala hasi'ne afi'niro so'nayi wote soro kulaaha. Ati danchaho danchaho yaannohu calla jaali dancha dikkino. Ate danchaho yinohe daafira calla. Mito mito hunatto woteno kulaahe jaala hasiisa. Hunatto wote hanqaahe jaala hasiisa. Doogo soratto wote doogo hadhayi noottoti likke dikkiteyo yaanno. Ikkina ati yoottota baala ishshi likkete yaanno. Hakku jaala dikkino, dancha jaala dikkino. Daawitinna Yoonaataani hiittoo jaallaati? Yoonaataani nugusu beettooti. Albira annisi yaannote zuufaanesite. Daawiti kayi Maganu buurroeho yee zuufaanesi adhate qixxaawino. Wolete Yoonaataani Daawiti shaate kaa hasiisaasihu Yoonaataaniiti. Isi zuufaanesi adhayi noote. Ikkollana Daawiti ledo uurrino. Annisi mito mitote Daawiti shaate hasi'raa wote nafa sunu asse badhe asse kulayi. Annu assaata guungiisse Daawitira kulayi. Daawiti maaxayi. Annu ledo Daawiti ka'nohunni giwamayi. Daawiti ledo uurrinota la'ne. Wona annu doodhinorichi beettono kisaa yuummona annu busha doodha hoogommero annu Maganoho hajajamoommero hatti zuufaane Yoonaataanite. Annu ha'no doogooti xa Yoonaataani nugusa ikkaakki gede assiteyooti. Kunnira jaalla maraxi'neemmo wote layi'rate hasiisawo. Magano waajjitaare, Magano baxxaare, huuccatto baxxaare, hunattote kultaahere, afirattote shiqqe hoogattote xooqqaare dikkino. Afirittorono hoogittoro danchu jaali heeshshosi diro wo'ma baxanno. Missaale tonaa lamalanna tonaa lamalate lawishshu maxaafa. Danchu jaali heeshshosi diro baalaho baxanno. Heeri geeshsha lubbosi fulta reyita geeshsha tenne alamera noo geeshsha baxawo yaate. Bashsho shiimo heedheenna no ate jaalaati xa geedhitto gedensaanni no yaate. Mito mitote hunatto wote soratto wote no hakka wote no isi baxilli diqiidawo yaate. Hattooho danchu jaalina aye ledo ha'neemmoro aye ledo honseemmoro laarate hasiisawo. Ege manna baala gimbammora dikkino bushano ikko danchana gin uminke jaala assine wodaninke aku'lineemmohu kayinni baxxehu heerate hasiisawo yaate. Mootichu Yesuusi nafa umi tenne alame aana noo wote 12 isi tamaare no. 12 giddo sasu Pheexiroosi, Yaaqoobinna Yohaannisi iso addi assite shiqqanna hariwa baala isi ledo hadhanna la'neemmo. Mootichu Yesuusi nafa muli jaalla afi'no Yohaannisi, Yaaqoobinna Pheexiroosi tenne alame aana noo gede. Maganu maassi'ro. Paaster lowo geeshshaati galaxxineemmohu dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Baxantino macciishshaanonke hiittoo jaalla heedhankera hasiisaaro Maganu qaali yaannonketa xiinxallineemmo woyite ninkeno hattoo jaalla ikkinammora hasiisaarota meessanineno worre la'a hasiissaanke yaate. Paaster lowo geeshsha galaxxineemmo. Suffe heedhae xa'mo'ya jaalla doodhate daafira kuloottonkena addi assine maate doodhate woyim albillitte ama minaanna ikkaha doodhate heeshshote jaala doodhate daafira shiimare ledde kulattonke. Ate ledo hose minisira harawo jaala doodhattote dancha jaala Magano waajjaha doodha hasiissuro hegerera ate ledo heedhaata minaama woy hegerera ate ledo heeraaha minaanna oosokki anna ikka doodhate addi assine huuccirate hasiisawo yaate. Addi assine la'ate hasiisawo. Shamizete gede fushshine worrayiha dikkiyo. Hegereraati yaate. Loosikki aana loosokki giwittoro wole looso afirate dandaatto. Nootto akkawaawe giwittohero wole akkawaawe harate dandaatto. Galtekki hiissaa ate ledo heedhaata ate ledo heeraa. Doodhattote hegereraati doodhitayi nootto. Kunnira umikkiha jaala doodha egenno hasiissaata ikkituro Magano xa'minaha huuccatto xa'ma hasiissaha ikkiro huuccattote Magano xa'mine halaalaancho jaala mara doodha hasiissuro galtekki doodhate hakkii sa'eyo huuccattonna hakkii sa'eyo qixxaawo hasiisawo yaate. Mito mitoho danaho la'nayirichi giddetino dana la'a busha dikkitiyo. Gin umihu dana ikkate dafiifa. Giddiidi danino illete leellaakki dani. Giddiidi biinfillino. Giddiidi biinfilli. Wodanu biinfilli. Mannu wodanasilla seesiro wodanisilla biifiro gobbayidi biinfilli waaga dafidhino. Waannu giddiidooti yaate. Konnira መዝሙረ ዳዊት xibbenna tonaa honsetenna honsana lamalate higgekki baxummo eeggotena higgekki baxummo barra wo'ma wodani'ya giddo kawanna ka'a higgaati assaaweemmoti hedeemmoti higgekkiiti yaate. Maganoho ajajama baxxaata woy Maganoho ajajama baxaaha. Doodhate fiida. Xa tenne beetto adhummoro woy kunni beettira assinummoro ani doogaanchoho iimiraati harayi noommohu. Tenne doogo'yara irko ikkitaaenso irko ikkaaenso isi doogo'ya hareemmokki gede uurrisaa ikka. Jaali'yawiinni ane daafira reyino jaaliwiinni Yesuusiwiinni badaaehonso Yesuusiwa roore shiqeemmo gede assaaeho. Assitaaete tenne beetto adhummoro. Woxe afi'no yaa calla dikkitiyo. Woxu maassaahe. Woxu maassaahe. Jiro maassitaahe. Danisi maassaahe. Waanurichi laate hasi'nayihu ani xa doogaanchotena ani kayi doogaancho xana isira assirummaho gedensaanni woy isi adhummoho gedensaanni doogo'ya uurrisaha ikkiro dodansho'ya dodeemmokki gede ane usure kuttoe gatisaaya ikkiro gatisaayeta ikkituro mootichi'yawiinni badaayaha ikkiro gatoe baqqa birrisino gatoe Jirosino gattoe de buximate hee'ra woyitawo yaate. Sodhinoonte umi Qorontoosi 13 na 36 aana sodhinoonte. Bushu jaalloomi dancha roso dancha amale hunawoe. Bushu ledo jaalimma amandiro, bushu ledo usurammiro danchu amali danchu rosi ba'awo yaate. Mittege gaazeexaho anabbawoommo South Africaho mitticho saa mittichu manchi saa hamashshu daye qanaate hossawo darga unuunate yaate. Siitisi hakko heereenna la'an kuni haarorichooti. Saanna hamashshu addi addirichooti. Hamashshu hamashsho saa saate. Saa hamashsho qansitawo. Mina daggawtaano dafidhino makkiteyo kane la'nayi wote allaalaatehu maaxame maatikka tenne saa xuudhayi noohu nookka yee la'awote dubbo hossiyo darga maaxame la'awote tenne saa qanannohurichi no yaate hamashshu. Haarorichooti kun. Hamashshonna saa mayi mitto asso. Hamashshu ledo xaadate dihasiisanno. Bushu jaaloommi bushu jaaloomi dancha hedo dancha amale hunaona agadhe yaanno Maganu qaali. Kunnira egexa affinoonnikkiro haarore kulayi noommo'neha dikkino. Magano waajja qaalisi hara ledo hara Maganu higge ledo mitteenni sumuu yee hara yinannita macciishshaha Maganu mine baxaaha Maganu manna ayirrisaaha hanse Maganu ledo Magano huucci'ne hattoohu ledo xaadisi yine tiharate hasiisawo. Yisaaqira galte abbate hari wote Abiraami borojjichi Alaazaari huuccireeti fuleyo. Anni'ya Abiraami Yisaaqi anni'ya Abiraami Magano kaa'li yee fule. Doogo'yaati qiniissi yee fule. Qiniisse yine huuccatto huucci'ne fulate hasiisawo. Ga'a agurraricho dikkino ninke ledo hegerera heedhaati ledooti ninke ledo hegerera heedhaate ledooti xaandayi hee'noommohuna hattoori hasiisawo yaate. Paaster lowo geeshsha dancha gede assiteeti xawissayi noottonkehu lowo geeshsha galaxxeemmo. Mitte xa'mooti gattaaeti gumulote xa'mo. Hattino guma guma ikkeyo coye doodhineemmohu giddo mittu loosu doorshaati. Albillicho maricho asseemmo maricho looseemmo heerate yineemmo doorshaatina hanni konne loosu doorsha assi'neemmo woyite maa maa illachisha hasiissawo seekke buuxa hasiissawo? Maganu oohe loonseemmoricho doodhineemmo woteno ninkera geda ammananke Maganonke saeyorichi mayino dino. Mayino dino. Muse nugusu mine lophiyoho. Albira umise nugusa ikkara lossinayi tamaarsiinsayanni hee'noonniho. Likkete alee tamaariyo manchooti. Wottaaddaru timirteno afi'no, wole egennono afi'no, egennote wo'miyo manchooti. Jajjabbu manni ledo hosaa manchooti. Heeshshi gottite wolootu shiqishsheenna itaa manchooti, hayishshineenna uyineenna itaa manchooti. Kayinnilla hattee heeshsho dibaxino. Hattee heeshsho dibaxino. Hakkiichi fule Borojju ledo alangunni badhensa gannanna loosawo borojji ledo sabba kadaye hosawo borojji ledo bisinsa fishshawo borojji ledo angansa calla ikkikki uminsa wodaninsa usuramiyo borojji ledo amalinsa dancha ikkiyokki manni ledo insa ledo ikka halaaleho yee halaalu ledo uurra doodhiyo looso dancha loososi agure ayirrinyesi agure hakkii fule sholliyo manni ledo hunate hasi'noyi hee'noonni manni ledo hakko heerate wossa'niho yaate. Konnira loonseemmo looso woy dadda'lineemmo daddalo hee'neemmo darga doodhineemmote konne looso loosummoro ani me''e afi'reemmo damooza yine afi'nayi birra calla la'niha ikkiro birru maassawo, birru heeshshotenni woxu danchahona woxu darga woxe dargasi worate hasiisanno. Dargisi uminke aana dikkiyo heeshshi assine laate hasiisanno woxe. Woxunna ninke baxxineemmoti yanna dagga. Woxu xa dilowo geeshshaati woxe banxeemmo, woxe baxaakkihu nooni? Woxunna ninke banxeemmo baxxineemmohu barru daa. Selemooni Makibibi matsaafira layinki fooliishsho kiiro 5-8 geeshsha nooha la'neemmote lubbo'ya hagiirsiisate assoommokki dino yaa. Lubbo'ya hagiirsiisate assoommokkiri dino, baalare assummo. Xajje angayiricho qixxeessummo, agummo. Mine mi'neno laummo yaa, faayya mine. Mineno mi'ne laummo yaa. Minoommo mini gibbe giddo biifaare kaase Eden gannatete gedeeha assummo yaa. Umisi dubbo afi'no hanqe kaansoonni dargi noosi. Biifewo yaate. Labballono meento borojjeno ceummo yaate. Selemooni yaannota afiisi haadhe soqqamate qixxaabbiyo borojji minessi. Mayyiitto yitukkinni mitte egeno qaale calla macciishshite hasi'rinoricho anga nabbite albasii worta borojjino meentuno labbaaho. Kiirre tunqannikkiti saada noosi. Miteekke sirbisiisayi hagiirsiisaasi hasi'riro sirba laate gobbara dera. Hatte gibbete giddo wodhiyori azmaarootu sirbitaari noosi. Iso sirbita hagiirsiissaari noosi yaate. Xa ninke gobbara egennantiyo sirbaano. Egennantiyo sirba. Woshshineenna woxe kaffalleenna daggawo Selemoonira kayi minesiiti noohu. Hasidhuri afidhawo hakko heedhawo hasiri wote hanni sirbe yeenna sirbitawosi yaate. Mayyaanno wodani'ya hasiriyoha mittore do'loommosi wodani'yara. Wodani'ya ita hasiriro itawo, aga hasiriro agawo, meentu lowohu noosi. Kiirre tunqaakki meentu afi'no, borojjuno noosi labbaahu meyaahu, jirono no, nookkiri dino baala assummo hakku umo'ya hagiirsiisate. Goofimarchoho kayi baalurichi mullaho. Waaga diafi'no baalu. Magano waajje matsaafu hakkoye Makibibi matsaafa aggummo laa wote coyi baalu goofimarchi Magano waajjate, hajajosi agadhate. Coyi baala goofimarchisi hasiisaarichi mancho hasiisaarichi Magano waajjate. Isira hajajamate. Kunnira loonsayi loosono doodhinayi wote xaano hakko ani looseemmo loosi ammana'yara gufo ikkakka ammana'ya gufidhaa konne looso loosummo yaate hasiisawo ikkina mageeshshi woxe calla afireemmo mageeshshi woxe afireemmo yaa calla dikki daddalono jammarreemmote kuni daddali ane Magani'yawi bada ikka tenne hanafoommo doogo harayi noommota aana gufisiisaare abbakka kuni loosi an doogaancho gordo harayi noommo doogote aanaati noommohu tini alame buusa holla kuni mini buusu aana lami'noommo ane mini widoonniiti laga widoonniiti mini'ya noohu hakkiichiraati harayi noommohu doogo'ya gufisiisa doogo'ya gufantakka yine kawanna ka'naa layi'ne guficho ikkaha ikkiro loosinkera Maganinkera ammanankera guficho ikkaha ikkiro hakku birri gatonke yineeti wossa'nate hasiisaahu yaate. Muse zuufaane agureeti. Mulesi dooyisseyo manna jajjabba manna jeneraalota tamaarro manna agureeti. Mulla lekkayi sabbaka daye harawo manni ledo garanfanni harawo manni ledo ikkate doodhiyo. Maganu hakko halaalu hakko noo daafira. Halaalu ledo hudira woyyitawo. Halaale hirre duumbankuyi. Halaale hirtooti hidhikkina hirtooti yaanno. Salamoon lemina lawishshu maxaafa lemina sasenna lemina sasen halaale hidhi hirtooti. Hirtooti qarramittoro minekkino hiri. Assinaakkita diassootto. Qarramittoro makiinu noohero makiinakkino hiri assinaakkita diassootto. Halaale kayi hirtooti. Halaale hirootto wote ati baootto manchooti yaate. Halaale qiniiti angakkinni amaddeeti Yesuusi daannote albakkisiinni uurrate dandaatto. Halaale amaddeyoriraati hakku waalchu fa'namawo. Kunnira woxe la'e halaale hirtooti. Loosono doodhatto wote afiratto woxe mageeshshiyo afireemmo woxi mageeshshiyo yaa calla ikkikkinni ammana'yarana tenne jammaroommo doogorana guficho ikkaanso dikkawo yite hakkoye la'ate hasiisaahu እና kunni aanano yeemmoti tenneeti. Amo amo baxillaancho amo ayyaanunna idayicho mitteenni sumuu yee amo yee woshshanno macciishshawo hatto huurosi gotti asse amo yoona yaanno anino huuro'ya gotti asse woshsheemmo amo yee idayicho turqu qamoota biikinnate qarrinni fuli baxillaancho su'niillu hee'nonke dammichu dareenna uyinenke laalteenna Siyooni faarsora barru gamba yeenna yanna iilliteenna. Gine bargarusia uyitannonke shimagaria yitine qace qace genere taate gambaye fongo genere andao gine bargarusia uyitannonke shimagaria yitine qace qace genere taate gambaye fongo genere Amesitate aneyauso gumulembona wongeluroso matantino eri kinnate qarra Maganu abbiona twanyote barra. Kaesitaat aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Naasheshifat qarrubatinni anifat erasinete mundera abbara kayo Maganu yonke abbara imayannat naasheshifat qarrubatinni anifat erasinete mundera abbara kayo Maganu yonke abbara. Amesitate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Kaesitaate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Fattunke qacifattunke Tsiyoni faarso faarse yitunke faarsinamura fokkifantummo masinqonkeno haqqawusuntummo. Fattunke qacifattunke Tsiyoni faarso faarse yitunke faarsinamura fokkifantummo masinqonkeno haqqawusuntummo. Amesitate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Kaesitaate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Begenaan kedirrinsefu haro faarsunni iso ayirrinseemmo dumbeemmo mootichin kedirra baxaminuha towaanyote barra. Ate begenaan kedirrinsefu haro faarsunni iso ayirrinseemmo dumbeemmo mootichin kedirra baxaminuha towaanyote barra. Amesitate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Kaesitaate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Darro woynenke laaltu Tsiyoni faarsora yanna illitu ilantino eri gondorusu amme gundona uyinonke looso. Ammichu darro woynenke laaltu Tsiyoni faarsora yanna illitu ilantino eri gondorusu amme gundona uyinonke looso. Amesitate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Kaesitaate aniyawusu gumulemona wongelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra. Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona yinonke barra Maganu abbiyona coyidhonke barra Maganu abbiyona qarroe barra Maganu abbiyona hexxote barra Maganu abbiyona towaanyote barra.